Yeah, so, yeah, it a kill yuh now, it a kill yuh now. No, but alright, so it's like yuh just see smoke go across di window. So, but then mi seh, hold on. When yuh look across, too thick like a cloud a fall. When yuh look across, yuh nuh see no smoke from Yeah, from River side, yeah, from So we come through di front now, we look over, so we see di, when yuh see di light. So, no man, so when yuh look at di light, yuh can see, yuh can see smoke. Yeah, yeah. So we see, and then we look down, we see di window deh, so we see di black smoke a come out. So mi tek di broom now and lick di, yeah, lick di bathroom window. Can't hear her. So we assume seh a wah a gwaan. So we probably feel like seh something a burn and she nuh deh deh. Yeah. Then we come downstairs now and we go so, and we check di grill. Di grill fly go. Di grill open. Then we go use di lock. That is strange 'cause she normally leave her grill open. Yeah. Bredrin. So we go so and we kick off di door. But we try to kick off di door now, di door get extremely hot, so yuh nuh waan kick it off. Yeah, yeah. And then it burst up fire, proper fire, man. But it couldn't even kick off because things dem behind it. Yeah, yeah. Yeah, there were things in the way. We couldn't, yeah, you couldn't pass them. Even if